Malo le soifua manuia, malo fo i le lange mamai le nai tu tino ke riso. Ia, fataro fatu, le nei afiafi. Vi ia le li, mo fai fo i ona toi maua le nei afiafi, tatou fei doa iai, i le fitu fa inga ia i le ngata i lea tatou fasoa i le afionga le tua le nei afiafi. Ia, e fai talo fatu fo i le Grace Recipients Community Church, ia to ina malato fatua ia me se foi ti atono malato fatua ia maripa ia la silasi le kadesia le ngata idea wo mai masani paanga de Grace Recipients wo mo mai fasa longa ne ia fiafi ia fatalo fatu le swafa manu malo Yesu Kristo ne ia fiafi ia fatalo fatu foi le songa ine to ina ia sione ma fata sidenia fiafi ia no te doa ia wa o le fai mata o fatasi ma ta i fo i o le kadesia ona oni tua nia fare ainga ia salo pe salo verse 4 ia to mo le sis foi lo inga ia fa manuia ia tua po fe lavo ia o ia no na so foi de nei time ia o le time nei ia o le ata tua tu saolo i le tato por kalame mo le nei fiafi ia pe ano fai atu te mo sola o le mai suinga le iai it's more like devotion for ngane tato tala noa i se mata upu o le a mai tu tono le tuspa ia po se tusio tuspa ia la fasi mai iai fo se mata upu le nei fiafi ia ona ma faso atu ele ma le uso ia sione nei por kalame le nei fiafi ia sione te doa o noa e saungi mai se kamkapu ia fiafi la a makama ia kamkapu ala ni la ko fai malo la wa il so fu la sungo ya tawa taima sa ini yaso ya salo lela tao saole tatu fai tau ya o tatu tu fai tau ole fai la unga mtau putol ya aulon fai pu mo fa ngata mai le lusu ma le lua ya o tu silea ale a mawai se mta upu tatu te fa soa i le nifia ya ale la fai tauina ya ona a matale o ta fa ta le longa ma ta sia nifia ya fa fonga mai i le fionga pa ia le tua o le liu so o mea e ti ngā ai tangata o le mea malona tausanga i mea uma ma ona lava po i mea uma lava i lalo le langi o na po e whanau mai ai ma ona po e oti ai o na po e te tō ai ma ona po e lia i ai le mea o te tōina o na po e whasi oti ai ma ona po e whafo ai o na po e le peti ai o na po e ati ai o na po e tangi ai ma o na po e ata ai o na po e tau tangi tui ai ma o na po e sa ai o na po e lafo ai maa ma o na po e wha poto ai maa o na po e whea songi ai ma o na po e le whea songi ai o na po e sa ili ai ma o na po e tuu ai ua leiloa o na po e tausi ai ma o na po e lafo ai o na po e sa ai ma ona po e sui ai ona po e whaalolongo ai ma ona po e tautala ai ona po e alofa ai ma ona po e ino ai ona po le taua ma ona po le nofo le lei se ale mea ua maua e le whai ngā luenga i le mea e ngā lue ai o ia o ui loa le ngā luenga o tuina mai e le atua i tangata la taute tinga ai ua whaia e ia mea umalava e matango fie i o lātou lava tausanga. O tuina foi e ia le manatu i le lero langi i o lātou loto. A ele mai loa, e le tangata le ngā luenga ua whaia e le atua, mai le amatanga e o i le ngataanga. Ua oi loa, e le aise mea le lei ia te i lātou, na ona ia oli le tangata, ma ia whai mea le lei i lona o langa nei. E le malea, ia taitasi le tangata ma ai, ma inu, ma fia i mea le lei i ana ngā luenga uma.
o le mea fo ina mai lea e le atua. Wa uiloa, o mea uma e whaia e le atua e whaabavau ia. E le mawhai o na whao popo iai o se mea. E le mawhai foi o na ave ese iai o se mea. Ua whaia foi e le atua ina ia mātatau tangata i ona luma. O le mea sa iai ana mua, ua iai nei lea. O le mea foi o le a iai i se aso. O le mea lea sa iai ana mua, e su e foi e le atua le mea ua mawae. Wa auto i loa foi i lalo le la le mea e whaamasino ua iai le ami o leanga. Ma le mea e ami o tonu ai, ua iai le ami o leanga. O na o whapea ifo lea i lo uloto, e whaamasino i nea le atua le ua ami o tonu, a toa ma le ua ami o leanga. A wa e taitasi mo na lava po i mea uma, mga luenga uma i lea mea. Wa o whapea ifo i lo uloto i le tuo tangata, e tofo le atua ia te i lātou. Ina e ia i loa i lātou, e tusa i lātou ma manu. Wa o le mea e o i le tangata, e o fo i manu. E tasi lava le mea e o ia te i lātou, e pei o na oti o le tasi, e whapea fo i o na mate o le tasi. E tasi lava ia mānawa ia te i lātou uma. E lea i lava se mea e sili ai le tangata i le manu, a wa e whaatau waa umalava. E o umalava i le mea e tasi, e mai le fuefu umalava, e toe fo i atu mea uma lava i le fuefu. O ai se na te iloa le anganga o le tangata e alua e ilunga, po o le anganga o le manu e aluifo i lalo ele. O na o iloa lea, ua le ai se me sili ona le lei i le tangata, na ona ia oli o ia, iana lava ngā luenga, a wa olona tofi lea, wa o ai ea se na te whaafo i mai ia te ia, ina ia iloa le mea o le a tupu, pe a mawai atu o ia. Malu. Ia, o le tātou tusi whai tau na. E mantua fo le tātou tala le iei o le lahu. E le mawhai e sangata o na suia. Ia, suia le. O na suia fuafuanga le atua. Ia, o le tātou tusi tala o nea fiafi na e tā ua i le mta upo e mua. Whai launga mta upo mua na iei le lahu. Na ta umai ai o le faila unga o le atali o Tabita le tupu i Jerusalema ai o no winga o Solomona ia na to fisili foi o ile ka ngwa Solomona ia fe fa na umai ai o ison tama o ison tina o le ala no fe au i mele o le asona langona ia ta to lo umalamba le tala le tangata le o Solomona. Ia o lona tina o patisepa a o lona tama Tabita aia. Whanau e yese Tabita, whanau e o peta yese, whanau e lola ia lea e po asa o peta mai tene voi leo ruta len sau mai o le sau mai o moapi o le nu ese ia pe faulinga mai e yese revelational na mea o le iai o ruta i tono le ngafo Yesu na ma te yo mo na ye le ngafo Yesu na ye tonu le tina le ya ruta ya malesi fo tina na ya ya o le tina o le tina ngasala o tina le o tina nu ese ya fo ni yo ale ngongora ngafo Yesu le tatu tala no ya Solomon ya ma na ye fo mo na ye me is a revelation po ile o le ngafo Yesu tau na ye tanga sala ye fo matanga tonu ese o me ai o le ku fo fanga ye yes e finally ya wana fo nga sa fa PDC e dim faiao ma ya na tonu ya o ele o ilo se time sa na tusi al Paulo mele tatu teilo o ile tangata le Solomon na tupu mai lo no time tamaititi na le tusi na le lua no foi na tupu ma mta mo na tala no mai ai ile time na ho na no foi Solomon na ile no foi e vai e tamaititi no winga tupu mai le tangata o la titi e mantua foi la ina o Solomon na luatu a Solomon ia no folo no fo ai na ta pena to
e tā vita lona taimi. Mea uma na ta pena e tā vita. A walo na tali. Ia, pei holele e ta uma i ngale e ele mena mana ole atu e tā vita na te whaia. A ele i mawhai na whaia tā vita le mele, ona i elo na lave, e elo na pona. Na mana o tā vita na te whaia le whale o le atu. A male tala le atu e tā vita. Le ai. E te le whaia le whale mo ona oe o le tangata ua toto o lima. So le tasi le vanga na lina le mwhai tā vita o na whai le whale o le tangata whai tau o le tamaloa. Le alana, paula le mea tā vita sa whai lon taimi, o le tapena ina o le o mai Solomona i tutona. O le tupu Solomona o ta maititi, ta aua hui le mea. Ta tau ta mai, matua tapena ta maiti ia wale anga i luma o le soifuanga male matu tatou ia lai saunga le mula tau ma la tau i loa me tau na fai wetasi fo na mea mana ia o sumai o na mea ile tapena ina e ta vita o Solomona ia ona ole lo leo Solomona ile tu se poto ia mai le poto male ta mai se i sa e alu foi lu tama ya te mana ola ya na mai le tu o pot ya mai wo ile te na mai le poto ya Solomon ya wa o le poto le na mai le tu ya ile nga tau ya mantua foi lo ele le tono le tuspa ia le o Solomon e sililo na po o e si tua mai maluma atu si vanga na le tua le tua no minga la ele mai poto le ta mai e matau tia me le sa pa war me ai la lo mai o le ku yes e pio mo ku ia fa masiku nga fisi fa masiku nga ko mai oi le pule fango e fisi la kamalo le famsingo le a fa me kamalo pa o ka ka ke do pule fango e le ku ia o no la u fa famsingo e o malo le ku ga yeso e pe la e de ya si poco so o malo le ku no o sormo pensa ole te ka va mongi lambre na galeta o tono tus o leta o tono tus pa ele si luma matu o sormo se ibanga na le tu la oficina Solomon o era ka poco le ya no ka dinga Solomon o le tu e malo le ku ke go poco ya e ko vo ya pa ko ka ngua i le kuranga o e me anu fa foi wa vede como Solomon o me silin lanta o le lo Solomon tanga te silia tu nei lo ia ai pe taila pe folinga mai na lo fa le tonu tam pe voling mai na ro wa manatu tama o ia poto pe wa me foi fa pe i di no talon tu Spania me e ka ke do ai le tua ia wa ia me o fofanga o ma le tua amen pe alua la e pi o par ka ko wa ve ia la le tua ia fatino e pe o le nia fia de tata o fonga le mito po le tua o le winga ia le tu mau ia le fela fili le ka me kupu ia ave mo poco ia ko ke le nga me no fo ba be ka fia poco e fa pe me de ko ia to via la va con poco de ma ia so ia ro fa mo ia so mo bisi ia ka wa le kamai ia man ko hola nga o le tala le ata vitang failonga tali ia e mana tua le tua mai e tausi polo inga le tua pe o le sile mena le sile mena manuia te leia ia Solomon onna o lona tama ta vita e ba ai tele le tua ia ta vita ai le ba ai le tua ia Solomon e sile tele le tua ilana au no ta vita man tua ho ile fa melta la ngaluenga na ile la unga paulo na le ngaluenga o mo ta vita le tali io yesi e tusa ma lo nei loto ano winga o le tangata ua mali e fina ngalo o le atua o le hoila e vai tau o le mita upule ma le no foi nga tupu ma le tupu o le
e tala noa mai le tusitala e uinga i le finangalo le atua e pei au tābita le alinga sefe mai Solomona ia nanga sala hoi le di pei ia va ia le atua ia tābita e le va ia Solomona ia o le nei fiafi ia la tatou o tatou tusi tusi tau le la ka pe o meren kai mo le introduction pe se background ko ngani ale la nga sa o la ku se ka o ngi fiafi se so mo ia la usu ngani us fai ka o le fiafi wa pe o ngale fa au ku ka por kala meni fiafi ia ia ole ho e pe ia ona ilo fo il tanto sala le ya ole le mfai el tangata ona suia se me fai le tu ole tato mta upule ile via filni mana tu ole poto Solomon olona poto na sa ilia ile mea e malia ino na luto ole mea watu ua tuu le atua ia lo Solomon ia fai alo na ia poto le mela ua ia le la pa mele tala le a tusi ia ngana sa tusi sa tusi ngana sa tusi pa ia wa bea le masau le mafofo Solomon na mo na poto mo mea na drift away ia na se ila na aho ile atua ia wa ole tatu tilo ile tusile pe foringa mai ole wa marta na ifo le mafo faul tangata e monia o ila le akademisi ile ifo le kisa Solomon yes Solomon le wa marta na ifo ile ele porto Solomon ele ia porto ale tua e sa o ale tua ole tangata e tau ona ma popo le relationship male tua o mea ua uma na tu mata manga o mea ua uma ona aisa o mea ua uma ona ma vai mea le tua le la ua ta fai tau le tusi o le fai upu mo o le tala noa mai i sisen o le lalo langi ia na fai le tua ua ma fai na tu iai ia sisen e ahu ile fai matau sanga ma pe ola ta o tuor kenesi ta o tuor kenesi te mina fai ile tuor langi mala langi tu role ye me umala ba ya pe ola mala ma iti mala po ole la mal sina ma pe tu ile ole o masina ma pe tu ile po ya ole la ile au e o tau foi o sisen se fa sisen ia ole malu ole bebela ia ole tau tupu ia mar tau ole tu ne sa ora dale le tu ia wa ka wa fasi sen so ale ila o winga le kola tu le sa ora pu o la season na te nganga de we ole autumn kamale so lo malole ia so mai the winter ia pe ole tau na le marlo si manu e fa vai ka ko ia ma ia le tau na ia o lo mo ta tau si tau ia tau le bela ma le tau tu la au tau o mea uma na o uma tu mata manga ile tu a wa le la lo langi le ta te soifuai ma soifuai ma le tangata ma ola tangata ia ole ta o mo le fu puelo ia le la mata me tangata me langa ole tangata na mua fai ole o amine ole tangata na fai na te vai me ia mata me ala le tangata a mai ole taimi e fa na oi ma le taimi o tia ia me ole pe on tato ba ia taimi nei fo tia tuisi e fa na o mai isi no minga pe foringa mai langa le tala ale tuspa ia le e tu maule le tala Solomon le I tonga mata pule e tu maule la lolang ai sau ale le tu pulanga malenga tu pulanga malu ai tu mawale la lolang pe ole le sina
Olo ta ua ile tusi ile mta upule ngale. Ile aho. Ile o mai o generation mau sa ule tupulanga mal. Ya le pe ape sa o ya ri. Ya ole pe ango fa ya ke mosola. O mea ia pe ngai lau sa wanga ke mosola ua ku kam ka manga o le whakakia leo fuafuanga le ka o le creation. So se mea pe o le whae ke po le whae ia sise ni ki ka ua. Ia pe o le mea lo le whaasolo mai ku mau kausanga. O fuafuanga ia ngore i le si whasrai upule i. O le sa uel whamkalanga ngai wiwhi ile fuafuanga whakakia noa. Ai pe o lea i le mele pe o le menga le ke kaki mele pe leo. Kusa o mea ia wako kaimi mai le kua. Le fai mai o le po a ke kilo whaparangi o le upunga mai ele o le po. O la le upunga me whaparangi o le time. A sau whasa amore i fai mai lea o le po. Ia a ko ulai longa whakabu. Wako kaimi mai le kua mea. O le kaimi whanga wai. O le kaimi fo iki mali wai. E le ia skanga kanga i duana kaimi whanga wai. E le fo skanga kanga ke duana kaimi mali wai. Kusa o mea pe o le agreement na le kau ki kilo i ke isa Solomon. A pe i wa kau ki kilo wa ko kaimi umai le kua ia ke i wa kau wa me whapenga ia ma kua pe ang wheko. E le ma whainga di liu skanga. Pe suia I mea e whai e le tua. O fuanga la ia le kua. Le ka koe ka laua ke mai ta time. O la kala ngoa le kua le kaimi o le CFI, o le kaimi ke whaangoa ngoa. O le kaimi a, ma le kaimi a. O mea ia a le kua. Le ka ua in picture o le mea e le ma whainko kosuia. E ku maua. Po whea ngā solo me kanaka o aku isku puranga mai. E ku maua me, o le po ki whanga wai, ma le po ki mari wai. Ai ke reino, kusa e ku mau. Pe o le kuranga ngā de, e kau kikiro kwai ngā de, e kai do e pe o laso kikiro e de. Ai pe o le koi wape ku ngā i le whaunga kau mori mai i le mene. O fuanga le kua. Ia a pe le ukau siringia ka kapea. Pe o ukau siringia ka kare. O le mai wale liu so o mea o ki ngā. Pe o ukau siringia ka kare. Ia ok lo le longa le o le li le. O longa la ngonga le kau whaari mai. A ua sau wale kusi le al pailau. Le uka koko ki kilo kua. Le awa makau ngai lo Solomon. Le ai. Ole close o ka ile tuanga ke mal mana mai I me ia ele ole me ole nanga ole poko ole su ka malo I me ia su ka malo I me o ira le ka ke loi e sipa ese ole ba solo monga mo me ka ku o ka ru e ko ina le me ngano le tonu ia o me ia fa wo pele ia o taimi e tuto ai ma taimi e lia ia e mele tuto na ia o fuanga ho ia le tuai I me o fato anga me pena ole o me o taimi o nga e tuto ai ia se ilea ia e tuto atu le sila au o tu isi me o me ale tupu o me o pe ona isa no o me o man tu mta manga me o fuanga ia le tua e fa sa vali ile le soi fuanga le soi fuanga o pe o kau a whainga ka I mea ia kau a whainga ka I mea ia ora time to kill and a time to heal mai e fasioti ai mo na po fo pa wala le mea la sau finga ngalo I el vai ngale o le mea ngalo o le fasioti ristanga po se por kala me le tu le mepe ma ya sili ya ai ole ia o nga o de ku si la fia ia
e ko karangolo I mea ngā no lo iai isi me kua ringa mafuanga mea e fo I mafuanga po le loko ika ia e mai o mai lalo o nga mea ngā ringa kuma o sai ma me fa pena longa e fo ringa mai o por kala me o mala le tu o mea e o kup pe yango fe ko nga waka manga o ku kaimi uma ku uma me pe o sa wanga wa anga fa me ki kele nga karango me nga fa mai le pe vi va va le mengi o le timing o le me ka o le o upunga fa nga manga I have been seen I saw I know male I fought o upunga e ko ya tu ngai fa ka ngor pese e repeat ma ya upunga le kaimi o mea nga ai ia le nga kaidea o le mangaku nga fa makala me nga peira o le kaimi nga fa makala le kolu le kasi le bal furu kasi su fiku fa upunga o le kaimi le ki kilome I have been seen pe I saw o lo fa makala me verse 10 and 16 ia I know e iloa de voka foi me ka pulo le iloa knowledge ia pe o le knowledge nga fa makala su lua ma su fa ia o le foto ma fo nga fa makala su fiku ma su fa e pe o me o le repeat le ala ka ma fu ai le fesis inga le ko o le bede o ala fa mai timing no fo ringa mai ia waku ka manga me o le o do me ia pe o le menga o le pe ka fa se ai ka ele ka text le fa ka pe ngo le kuri ale o ku ka ele kulanga lo ye ka ku se fa ka o le fa finge me nga di la fa le o ka le nga ko ba fa le ka le u so me ia le so nga tele ia ko nga me la le le foi ngale ia mai ka ia pe o me ngala ai fu fangale ia ole me volele ia e o ngale knowledge pe ole me ne sa no ai ole mana malama I me tu e mau ai le to e mau ai le to fi ma le lo to wa e masha la bon me le oti e o mai le oti e ho be a le malama na tangata I le atu e ano minga e fa no fa solo tolo no e o mai le a fa be e malama pe o le winga nga o le me le ia malama le tangata I le atu o ia na fa ia me ia e pule fo ia I me o ia fo e fa ia na suile me suile me ava pela e mau le tangata le toinga mele o lona I loa le le tu ona toa le o lona la ngona ma lona mafau mai taimi fa vau ma taimi fa no na le sa even mai o le sorrow ma le morning o me fai o poka la mele tu e mitu pe lenga fai ka ko o nga sa nen sa ka ngo fut ka kai o me o attribute o le kua e kuma e leli wa le ka kanu o le tu ma e leli o me na ia o le po o pe o mele o sa wa e kuma e se sui in square pola le ka uye I mele o me ia impossible to understand e fenga ka ko mara mai ile attitude le kua e whainga kānga ko mara malama I mea ia I mea ia o le peira ruingo le kātianga mar salamo le e o whaila le vahenga le karango mai I le vahenga munmuri le karango mai le manu mar tangata ia isi o mea ia le kau impossible e pe whainga kā le idoa ai kau whare rei malama e fori mai ngai ave se isi nga me wa ku kusar ka ka mare ma ya ia do o me ia pe ngo fa ya o e ku ma o vinga o attribute o le tu et tau nei do le tato lo what I mean knowing the knowledge you have to understand our God e tu ma ele se tu ele yu ele fa pe fa mai ni kala le tu mai ona po e fa na wai mai ai bona po e otia e ko sui me se si vai kanya le ai o lea
e ku maua Yes. pe o le fa me lang fa kalanga I le internal life I le vaenga le I le vaenga le kalangua mai I le olanga le I le kolus fulfa ia e ku maua I ole fai pule su mal fa ia o nga fa do me nga ku le mele o ka kanwa se ko fai ka o ilo o mea uma e fai ele tua e fa va wia e le ma fai ona fa popo ia I se mea e le ma fai foi ona ese ia I se mea na fai foi ele tua ina ia ma ta utangata I ona luma ia va ele o I lai lo ia a ko lo le ku e ri fai se mea ko fa poposissima la kalangua mai Chris kalangua mai le mele ina e o fai longa fio pa ia le ke ngole e ri ase se ko fa popose me ko pe ko ave se mea mai kus pa o mea aia o le mea foi nga o finga ngalo nga le ia kai pe foi la o le mele kalangua mai kusinga fia o le finga ngalo le e ni ma fai la o nga ka mo fai ka e lu I masui e le sui ale ko e ku maua le ku ia ai fiu ka ko fa se ia ango le ku e pu le ku ai ia pio so ko fa pa ia ku ngali malo se mo le le se ko la kula kiki il va ngale manu man tangata ia sa mo ia so vai ole fa mel tala tu si e le ai la se me si il tangata il manu ia ole si le fa o pungole ave se le inisi ia olo ye inisi o nisi fo I tato no olo la to le la to ave se inan ta kule esa ole sa utus pa ia fa mai e sili e le la se me sili el tangata I le man ia ai tolu a me ia le sa I le linga na fa tala le e le se me sili tangata man ole a matel man e o ti tangata o ti le tasi matele tasi o le tasi lava e tasi lava le manava le singa me luana e le ai lava se me e sili ai le tangata I le manu a wa fata va umal me e ko le fait comparison the contrast there le ia ai le me sili el tangata ia si sa bola po fele vai ile ngana al just ile ngana le tu sel tu pa le pena ole ile me sili el tangata le mele mo o le tangata pa le li ole fo nga ale tu lua o le tangata na fai ele tu o le meola na tupu mai ele na tupu mai ele fai ai lua na fai ele tu le tangata oi na fai tangata o le tu le male tu le alo male tu le ngang pa o la to ia na la to fausia le tangata ia fo linga ia tai no winga la on fa pelo le pale li on alwenga no winga la ele aila ele se me va pe tu sale manu mal tangata na le paua io me tu sale manu mal tangata na le taime e mate morti male ma na vale abeya ia male alu pala wa ole fu o ana me aho ele aho e tu sale tangata mal au tangata ia le ai e sel tangata mal manu la to ia o tangata wa ia fa mo ngole tu wa ia le o pale li o ngaluenga ale tu na fai ele pe na fai ole tu na fai o tangata na fai le tu o manu ia o mele tupu mai o se senga na sa una ta wa so atu ele mele ina ia manino ho ngale le tu langa le tanga che wo fa pe me le se me si le manu il tangata fa pele o ki for kanga kai o pe for kanga kai o fsidi nga sa ko nga mai o ai se na I lo le nganga o le tangata e alwa e lunga po le nganga o le manu e alu ifo I lalo ele and that's the only differences o le nganga le ka le fami wa ya le fsidi wa ka ke le fo la lo le nganga I lunga ka ke le fo la ya o me ya le tu ya pe o le nganga ya le sina me le na misia tu la telane o le tangata fa sanga le fa fa tu fa sanga lo msino e le fa sanga se me o le se me fa pena
ia ana conclusion foi le Yeah, yes. o le nganga ia wa le alu ia le se kau Yeah. o le nganga ia o meola Lalu. e ngofo ia Yes. Aya a pe o sesinga me o le fa popula mai I le fisinga mai nga le fa ipunga I le katex mai o hai se I loa le nganga o le tangata e alua e ilu ia o ia kako na mari o karsia le nganga ia o le nganga o le manu e alu ifo I lar e o foi kako ka ke le loa le nganga Ya melenta tu tele no le swale le pasta to inga fa punga ho le fa ia tangata mari ro tanga mai ia alu si ia sa ungia se ya mo so mo fo nga mau le lang o la lo ngai mau ki ngo le lang ia ele wa o ke lo ia pe le sa nga fa punga le ka ila le ku le pe fa pe ile to inga me ho le ole da tu tele no ho le se vale le mele ai ole tanga me hole ole maliu lo tangata ia tu tangata ile ia ya le ho ma ia sa tu sal bota wa na ule tu ya e su ngi sengo fo ngor ka le langia ai le ia pula le tu ia na mel fai ai me te alo fa se no fo tele me no foi outro ai le ka su sengo fo ai ka su sengo ia avalo ia ia si meu na monitusion manga ia le tau pua o le wa dia li mai fo le pole pule awa le ku yes we have to know that no ka ka kisango ka ko do le ia ku le ka poi o le ku le finka ko ma o le sushi me ka ko finka sui o le ka ko do winga ia o winga ia le ku o la e ku mau e le io o le mea o mai o que fala so e le kala le fai la un ka kai fa pe ese le ku marka o le mea le sa o ile ku o la ia mo ngo finga ngalo a ka ko e le ke mi funga o ke lo fa a le lo fa le lo ko ia le o lo fa o ke lo fa ia na ese la pe ko nga me fa pe ese ai we have to know our God amen le ku le ka ke ka poi mau attitude to le tua ia e ka fuila le pese se o ka ka ngoni ia ia e le finga ka ko silingia le me e le finga li liu es ka ka ni fo fuanga ni me o uma fa ka ki le a fa ko kai mi me uma ia mali di ma di ia ile aso ke mali ia e foi la e fa pega ia so ke kan ia so ke fa ia fo le kuse yo fo mai ngake mai ngake ko ia vese ia o le pule awa o le ia me fa pega e o vingo na ukala fa ko ka pega o mai vala au fa pe po angi me kupu ka ko ngai ka ko fa ngo ka kukalia yes kalia me le o le we always a negative and a positive so ka wanga kalia o le alava e ka kalia o ngo me ia pe ese si vai nga ole ko se fa ka o e fia ole fasi kala le so monga le buko le ve me ko fu le ale si me fa yerga ele si me si di ka nga pa wal me ia oli mo via ai ma fa inga luenga le le langi ma im foi finga le ia wa pe o le mea ngai ka me solo bonga nga God has appointed time for everything ka ora ko fai ka me lo verse fulkas wa pe nga appointed time for everything pe ua faia e ia mea umalava e matanga o fie I o lātou lava tausanga. Ua tu uina fo e ia le manatu I le lalolangi I o lātou loto. A e le mai loa e le tangata na ngā ruenga. Ua faia e le atua mai le amatanga e o oile ngatanga. Se ua pointi no mai le kua mea uma. Ia mea ngā e do ai o foi la injustice o ngā foi e karangoa mai e longa fai upus fulu ongo marsufi se e fa mo le ele ngaka nga o me foi al injustice ole wo to ilo foi ila lo le lale me fa masino ua iai le mio leanga ma le mea ia mio tonu ai ua iai le mio leanga
Ona o whapea ifo lea ilo uloto. E wha masino ina e lea tua le ua mio tonu. A toa ma le ua mio leanga. A ua e ta itasi maona lava po I mea uma. Mangaluenga uma I lea mea. Wa ver from singo ngai. Yes. Palpala. Ja, en foi kala ngore injustice le tekso ka. Justice man injustice. O me e do ai le attitude ma o le tua. Ja, o no tatu mala le foi ma. Ja, pe o so nga ko fa pa yaku ma. O lo ka e ngai ka ko ia pe se me o. Ia pe se si va nga ka o pe se si va nga o lo. Ja, te lo mo. O le o masu e o malta si ini le fia. Ja. Ja, te lo hula o ma hoi ma ui. Ja, tu lo sunga be se met visa no muri ai le. Ja, tai mo le mo e ja okay no e le se si me. Ja, no upu e fai la o le ke de o kala o le yo me fai ya. Ja, le o maka ka ngoinga ya fai isi si me o mau mai. Ja, o le nga o le ka ko mere fa. Le ka ko feedback a ko ke o vidi mai si. Se ele faz fai upu le ya ma ya ka ko fa so era. Ja, la ka ko va kuma ya ka foi nga fai mesa nga due ko ya. E ka te fa so ya va ku le nga fa ka ni fa. Ja, le. Ai lo so alto ina mo le fa vo ngolo taimi ya. Me se foi ya le capina foi ma vale vai ina ma le for ina foi ma le fionga le tua ni fiaf ia e tonu ia o tatalo ia mo per malosi ia le alo for poto ma le ata mai le tua ia e fa un pele tua e alu e pe ma fa ia lo final fa ma via le tua nga due nga ben ia o te masalo ia o le tonu ma le ia fiaf ia talo fatu le talo foi paanga mo de le fiafi ia me se foi le karisia o te lo le fai unha le o tatu por calamene le fiafi lo fatu pasta la fai o e fa no mai ia ma ia lava po feo la ida no sa ia anga le ia kua ia ka ko fela este mi doma ia ai o le fiafi nei ia fa manuia lo tu de tu e lo loto de swafo Yesu. Amene.